Chi lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ le ga piˇ taˍ ve โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Neˉ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ naˉ le บัตรคนจน k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve htawˇ kaꞈ le piˍ pa k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ na mehˍ. Chi ve lehˬ le aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le aˉ nyi htaˇ 20 nyi, 11 ha pa, November ha pa, 2567 hk'awꞈ htaˇ, นายจุลพันธ์ le อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง hpawˇ ve yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo le คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการ k'oˆ ve chi กรรมการ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh, jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le awˬ hk'aˇ lonˉ nyiˇ maˬ yuˬ teh taˍ leh jeˬ daꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ laˬ hk'e 1 laˬ g'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ peuˬ laˬ htaˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ g'a jaw a leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo maˇ hpanˍ ve maˇ heˆ kaꞈ le maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve ceˇ. Aˉ ve teˇ moˍ aˬ laˬ hk'e 1 laˬ g'aˇ cawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o le chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ k'ai tuˬ ve teˇ law jeˬ daꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ ve chi le g'a chehˇ a ve chi teˇ hkui caˇ laˇ hk'a peu-eˬ 145000 g'aˇ cawˬ taˍ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ caˇ chehˇ ve. Hk'e k'o le, ciˇ aˉ ve 1 laˬ g'aˇ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a heꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'awꞈ jeˬ daꞈ leh le awˬ hk'aˇ gu aˉ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ 1 laˬ g'aˇ le oˇ htaˇ บัตรคนจน teˇ pawˆ g'a leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน ve maˇ k'oˆ le ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ leh ceˇ aˉ ve 1 laˬ g'aˇ chi teˇ hpaˍ nawˬ hui le เว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve le เว็บไซต์ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e leh teˇ pawˆ haˉ ca k'awꞈ ตรวจสอบสิทธิ์ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ htaˇ บัตรคนจน ลงทะเบียน leh ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ le ธนาคารกรุงไทย teˇ สาขา le le ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi taˍ leh 26 nyi 12 ha pa 2567 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน leh ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi taˍ leh 26 nyi le, 26 nyi 12 ha pa cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo haˆ ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน ceˇ le. Hk'e k'o, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui g'a cawˇ leh ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ leh maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui g'a cawˇ leh maˇ g'a laˬ ve chi teˇ hpaˍ law k'o maˇ k'awꞈ hpfuhˆ peꞈ laˇ ceˇ le. Maˇ k'awꞈ hpfuhˆ peꞈ laˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ htaˆ leh ยืนยันตัวตน le ve hpanˍ ve law k'o hk'aˬ teˇ nyi hpanˍ k'o, oˇ htaˇ le awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ oˇ teˇ nyi htaˇ e leh teˇ pawˆ tiˉ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve oˇ teˇ ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ ve law k'o naˉ le 31 nyi 3 ha pa 2568 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 3 ha pa g'uˇ suhˍ htaˇ le teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le 25 laˬ g'aˇ hk'e maˇ taˆ la hehˉ ceˇ mehˍ le. 25 laˬ g'aˇ taˆ la tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ teˇ moˍ le 25 laˬ g'aˇ ve chi awˬ piˍ teˇ moˍ 145000 g'aˇ ve aꞈ kaꞈ shawˍ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ suhˉ k'awꞈ taˆ la ve 10 laˬ g'aˇ hk'e htehꞈ taˆ la tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ mehˍ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน ve law k'o le, a laˬ hk'e 10 laˬ g'aˇ hk'e mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ maˇ taˆ la tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o le, aˬ laˬ hk'e 25 laˬ g'aˇ hk'e maˇ taˆ la tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ mehˍ le. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน ve law k'o naˉ le, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ la ve law mehˍ le. Caˇ laˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi a nyi ve law k'o, hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, กระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ le, คณะกรรมการด้านนโยบาย สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง hpawˇ kaꞈ le, ponˬ laˬ ve awˬ piˍ teˇ moˍ le, awˬ piˍ teˇ moˍ ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve teˇ moˍ le, ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ ve teˇ moˍ naˉ le, haˆ ca k'awꞈ ลง haˆ ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน laꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ niˇ jaˇ ve ธนาคารกรุงไทย teˇ สาขา le le ceˇ mehˍ le. Hk'a dehꞈ na mehˍ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน leh ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ laˇ ve teˇ moˍ naˉ le, yaꞈ nyi taˍ leh shawˉ 1 ha pa, 12 ha pa 26 nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo haˆ ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน laꞈ ceˇ. Hk'e te leh le, aˉ nyi htaˇ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve lehˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ le 14 laˬ 500 g'a ve chi teˇ hpaˍ le, hk'a peu-eˬ kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ คณะกรรมการบัตรประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม k'oˆ ve awˬ hk'aw lo คณะกรรมการ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. G'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ sha paw sha ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, yuˬ tawˆ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hpu teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ piˇ-oˬ ve naˉ le, chi teˇ moˍ htaꞈ chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo 1 ha pa ve aꞈ 300 baꞈ pa caˇ g'a chehˇ ve teˇ moˍ aꞈ k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'o 14 laˬ 500 g'a chi teˇ hkui g'a ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ le k'awꞈ chaˍ nyi tehˆ nyi tuˬ sheˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ shu chaˍ nyi tehˆ nyi leh awˬ naˉ le g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi teˇ hkui g'a ve kaꞈ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le chi teˇ hkui 14 laˬ 500 g'a ve chi teˇ hpaˍ suhˉ awˬ 3 ha pa maˇ caˍ pa htaˇ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน htaˇ law k'o naˉ le, awˬ piˍ teˇ moˍ lehˬ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ awˬ lawn k'o, คณะกรรมการ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo กระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ hui hk'a dehꞈ chaˍ nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ suhˉ maˇ g'a jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ลงทะเบียน laꞈ ceˇ le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 3 ha pa maˇ caˍ pa g'uˇ suhˍ awˬ naˉ le. Hk'e k'o chaw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi teˇ hpaˍ chi teˇ hkui g'a kaꞈ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ shu k'awꞈ chaˍ nyi tehˆ nyi leh g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o, le k'awꞈ yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw htaˇ le 14 laˬ g'aˇ ve chi teˇ moˍ chaw nawˬ hui k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ le awˬ lawn k'o teˇ pawˆ tiˉ le คณะกรรมการบัตรประชารัฐ hpawˇ ve yawˇ hui chaˍ nyi tehˆ nyi leh le g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o k'awꞈ yuˬ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 3 ha pa maˇ caˍ pa g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyiˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi leh g'a kuiˬ g'a cawˇ laˇ le, g'a caˇ g'a dawˬ la oˬ laˇ, maˇ heˆ leh k'awꞈ haˍ g'awˇ hk'e-oˬ ve laˇ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Nyiˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ chi nyi tehˆ nyi k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ le aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง hpawˇ ve นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ yawˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ.